En la ocultación torácica, lo que debemos hacer es estar en un ambiente con un buen silencio. Tener una temperatura agradable, porque el paciente tiene que encontrarse con el tórax al descubierto. Lo que vamos a hacer es examinar mi región anterior, región posterior del tórax, las regiones axilares. Con el estetoscopio de campana vamos a escuchar por su región anterior y posterior, por supuesto, en todas las regiones donde se produce ventilación pulmonar, ya sea base, vértice, completo. Ahí vamos a oír el murmullo vesicular, que es el sonido normal que hace el aire cuando ingresa a los pulmones. Eso es en el hemitórax completo. Luego, en la región de la tráquea, en la región traqueal y en la región posterior entre las clavículas, entre los omóplatos, vamos a escuchar el soplo laringotraqueal, aquí y en la región posterior. Después tenemos el sonido de la respiración broncovesicular, que lo encontramos en los extremos internos de la clavícula, es decir, aquí y aquí, siempre simétricamente.